Makosana Wachenjezelatu osati masewera abeni Phiri akuchita kuperekeratu maoningi kuchita kuopsezeratu patali kunena kuti na munduna wa ine mokha munomo ngati simugwira ntchito Mmakhonsolo momomo muyembekezere zonena kuti palibenso zonyengerera faya ndi zingothothola basi ndikuchita kukuwuzira Anthu panopa nde uzikhala noli pa WhatsApp busy pa WhatsApp wapita kuntchito mochedwa busy WhatsApp nde tikupeza ndizingosasantha basi umangochotsa tikepo anthu onena kuti agwire ntchito pati pamene popo nde kodi iwowa amayankhulanso kuti no zimenezi ende kuti afike poyankhula zimenezi zakhala motani nde tifotokoze motere kunena kuti abeni Phiri ndeti madziwa kale zonena kuti ndanduna oyang'anira maboma ang'onoang'ono aja amatino Minister of Local Government ndipo iwowa akozatu chilinganizo chonora aziyendera basi ukacheza ndi Mmakhonsolo mukuona kuti nomuli zotani nde anapita no ku Mzuzu kumeneko kukakumana ndi akuluakulu a khonsolo kumeneko ndamacheza nawo kuti zikuyenda bwanji zikuyenda kunoko kapena mwina make zili motani lero mene kuja yayi basi kucheza kena kumpameneno abeni Phiri amafotokoza akuluakulu tisataso kukamba mobisira ana yayi kuli vuto Mmakhonsolo mulibe masomphenya anthu inuyo you don't have vision ndi kumadabwa zonena kuti mulibe masomphenya mulibe plan kuti mufuna upanga chani mu khonsolo imu ndi kuti nikodi site mukufuna muyendese bwanji boma mufuna muyendese bwanji mulibe nazo ntchito muyembekezera kuti nomupeza bwanji ino ndalama zoti nomukapangire zinthu fana ndalama mamba nokuzipeza pamene mwapanga ndi kuti masomphenya okay ndifuna upanga chakuti ABCDEFG apa ndi kuti zamangapo zotere amene zafunikira ndalama motani mwakumako tingazisake bwanji ndalama zimenezi kukamba kurani kuzisaka kenako mukatero mwapeza ndalama zija mukupanga no zinthu zija nkubabe zikutukuka koma chomwe chikuchitika si khonsolo yokha ino yako Mzuzu ya makhonsolo onse ndikayenda Mmakhonsolo muchomwe ndikupeza chani ndikupeza ndi kuti muli zero vision amwene mavuto okhaokha angodandaula abwana kuno kuti ndetilibe chakuti tilibenso chakuti muthandize chakuti inu mulibe masomphenya oti mungakhale pasi ndikumwina mwake ndikupanga no draft timaplaneti ano nkuona kuti mungasake bwanji ndalama apart from kumangopempha kuboma chani mulibe masomphenya ndi zinthu zitheka bwanji ndi kuti ndinunso opanda chani chiyembekezonso pamene popo mwabwera ku ntchito mukubwera ndi kuti 9 koloko inu ntchito kodi tinani kuti muzibwera 9 koloko mubwera 9 koloko mudzapanga report ku ntchito mwafika kumene kucha ndi kuti muyambe no message gossiping itu ku message munamva za jeni munamva so jeni akuti ang'alula akuti message basi kenako mukatero muli pa WhatsApp osayiwalanso pa YouTube basi busy pamenepo seka maimoji basi basi zewe mubanga zezo mukatero ndikaone kono ntchito ndikuti nthawi imene mukugwira ntchito 4 hours yokha tsiku lonse la mtunthu nde muzifunse kunena kuti kodi inuyo mukufunikirabe akuti are you still needed inuyo mutatizifunsa pano khano kunena kuti no mmene mukugwira ntchito Mmakhonsolo mukufunikirabe kuti muzigwirabe ntchito kumeneko kapena mukufunikira muchotsedwepo chifukwa ndi kuti apa sitikuona zifukwa zokusungirani pa ntchito yanuyi mukuyifuna ntchito yanuyi ngati mukuyifuna ntchito yanuyi yambani kugwira ntchito ndipo muyambe kugwira ntchito yomba fachime chichitike nchono posachedwa pompa noti mitu izungulira ati heads roll chizungulu chimene mitu izungulira heads roll magayi fande yoti noti yambaso pano kumasasanthana apo kumachosana apo ntchito musamadikire zonena kuti no iyayi ntchito muzingogwira amene mwafunira iyi si laissez-faire iyi ndonena kuti mapanga report kwa akuluakulu ndipo wamkulu wanu ku department imene iyi yamaboma chachacha ndineyo ndikuona kuti ntchito mutani muzigwira osati muzingogwira ntchito mmene mwafunira basi mukatero lero ndigwira 2 hours mawa zokhawa ndikhande kuti ndili mu office ya jenimo menemo ndizingomuseketsa ndisanduke Mr. Jokes ineyo basi iyeyo at akuyesetsa kugwirako apo ine ndizimuseketsano Mr. Jokes ineyo aunoti yayi tikuchosani ntchito palibenso zonyengerera and ubwino wake warning tuda ndiuberekeratu kutali kwachema osati masewera aliyense akufuna ndithu ma results hunting for results kuti kodi unduna wanga ukuchita bwanji ndochita bwino okay apa abwera abeni Phiri tingathe kupanga recommend kunena kuti nthawi zina zake pamene anthu ali slow kwambiri umafunika kubweretsa pono mphamvu zija
kuopseza kuno ndi ntchito yakeyo ntchito yoopseza ndi imeneyi osatinso yoopseza ntchito ya mphamvu zija sitimangozigwisa ntchito pena paliponso panga abuse anthu yayi koma pamene zinthu zikufoyera umabweresa mphamvu ziyoti ubweresepo order ndawa pakuzigwisa bwino ntchito nthawi yake I think yogwisa ntchito mphamvu ziwezi yatani yafika. This is good. Komano tikambe pono zotere apa makhonsolomu izi zindeti akambako anthudi akugona mabomamo anthu akugona mu ntchito zosiyanasiyana akugona mwaisanzo kulilongwe takati ukamba kodi meya wakulilongwe kodi iwe ni ndani kodi iwe I think tichitopanga tag iwe ni ndani fine iwe tikamabwira ndi video ina tikusaka bwinobwino dzina lako tibweretse iweyo meya iweyo zoona ukungokhala zako jomo uja kuchita bwino blanta ukoko vision yake kuchita kuoneka mukuona andajuka pano ndikupita basi ndikufuna ndichotse line yonse ya magalimoto musapezeko sindikufuna moni ya mukoze mupanga kozi congestion iweyo ukungokhala mu office kodi ndiwe ndani iwe munthu ochitisa manyazi mutitisa manyazi mutitisa manyazi anthu akulilongwefe tagwira ntchito iwe mulilongwe muli zimene zikuchitika ntawuni muja apezi kozuli mavenda akakhuthulana paje pa bridge paja congestion ene paja zikankhana pena nthawi yamvula ngati no ilongwe liva chamakhande kurorana wakhurano pamene pandi madzi akankhane anthu pamene paja pagwere madzi muja no way of survival ndekuti ngati angapange wakaomba mwala aphulitse mutu achoke nsana kapena yaponso wamira sangakwanise samatha kusamba takasamutsana anthu aja pamene pajapa anthu achita kudandaulaso mtaunimo inu tatithandiza mkone magaya khonso tachosani magaya wawawa mavenda amwe achose misika ilipo tsoka market msika ulipo kumeneko ngati kulibe ndeti mupite kuli Zulu kuchaso mupite kumene kuchako kuli malo kumene kuche space akakhale kumene akazika kulisa katundu awo anthu ofuna kugula katundu azipita wakugula katundu pomwe osati pansi pomwepo paduse anjinga za moto pomwepo anjinga za yani zakapalasa pomwepo paduse ndekuti magalimoto bwira ndekuti iwo anthu oyenda mapedestrian ndekuti wina kuso ndekuti uyu awatchingiranso ndeti ndi t-shirt muona ka t-shirt kamwe intakayo mupanga chani kodi ameya inuyo anthu ngati amene wandame akuyenera asasanthidwepo achotsedwepo maoning ake ndi amene wawa wafati ngoikhotesera kumeneko koma tufanso tikamve choncho kunena kuti nkhani zokhuzana ndi anthu ogwira ntchito mboma bize mmafoni ma whatsapp yosobolane tiktok amwene kuonera basi ndekuti atsikana akudukula basi ndipo tili pano patu ati basi wina alisa kampita pa TikTok basi basi michombo ili pantunda basi ndekuti ava azidukula pamene pacha maberi ino bwanji kwenikweni ulemu simukuzichosera nokhazi mayi inde I think ndi nkhani ya tsiku lina komano ndekuti no anthu amaofesi achali busy mamwe azigwira ntchito akuonera pamene pacha kuonera mawazi ndi mazuwa amene zimatengera mawazi zimene zija ikamatha video ibwera akuonera ntchito sikutheka iyayi mapassport rules ukhangati zikuvuta mukuona ngati ncha akungogona kamamota azipanga je print maje mapassport kapena zijeni ali busy kupanga zake penepa kaya ndi jeni ma department ochani kanza zinthu kumangogonekeza zinthu kumangopeza zili slow for makapita mamota agwire mawazi amene anagwizana pa tsiku apezeka munthu uja agwira 2 hours yokha the rest of the hours ali busy pa phone kusewera mukuyembekezera zonena kuti no zinthu ziyenda fans ngati imene iyi ndi imene kungoyipeza sasanthani ndipo musachiteso kuchita kumva ngati kuona kuti mukupanga zolakwika ya don't feel guilt kunena kuti no mukuchosa fans ngati imene iyi this is what we call cleaning the system and mukapanga choncho zithandiza dziko lathuli muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwayika molemeza maganizo anzathu akuti